Bonjour les amis et bienvenue au premier unboxing de Project Rotarizilla. Je m'excuse d'avance pour la qualité, c'est mon premier unboxing, je n'ai pas d'appel ni de trépied donc on fait ça à l'ancienne avec le téléphone. J'espère que ça va déranger, personne, voilà. Donc je viens de recevoir ce colis que j'attendais avec impatience, donc a priori c'est un testeur de compression directement importé des États-Unis pour tout ce qui est véhicule rotatif. Donc voilà, donc je démarre l'unboxing et puis on va découvrir ensemble ce qu'il y a dedans. Hop. Voilà, donc l'appareil est visiblement bien protégé avec tous ces petites bulles en plastique. Donc là, on a l'appareil en question. Je vous montrerai en détail après, je couperai la vidéo. Ça, c'est certainement les factures et compagnie. Le câble, je sais pas si ça se voit, avec des petites pinces pour se brancher directement à la batterie pour le jeu. Câble USB pour connecter l'appareil à un PC. Ici, on a la sonde qui se met donc à la place de la bougie. Donc voilà. Alors, il y a une lettre en plus, je sais pas ce que c'est, je l'ouvrirai tout à l'heure en même temps que le reste pour vous le montrer en détail. Et là, probablement, le manuel d'utilisation en anglais, bien sûr, hein, il n'y a pas trop le choix niveau langue, je pense. Donc voilà, c'est ce modèle-là que j'ai commandé, le FECT04. Donc testeur pour un seul rotor. Hein, bien sûr, ça n'empêche pas de faire des tests sur des birotors, des trirotors, des quadrirotors et compagnie. Et là, il y a probablement un adaptateur. Alors, je mets la vidéo en pause, on se rejoint tout à l'heure. Voilà les amis, bienvenue à la suite de l'unboxing, donc où je vais vous détailler à peu près ce qu'il y avait dans le colis. Donc alors, je vais commencer par là. Donc là, on a bien les deux petites pinces qui servent d'alimentation à brancher directement sur la batterie du véhicule ou sur une batterie portative si vous en avez une de 12 volts continu. Voilà, donc ça vient se brancher avec ces petites fiches là à l'appareil. Ensuite, nous avons donc, comme je disais tout à l'heure, le câble USB pour brancher l'appareil en question à un ordinateur, parce que sans ordinateur, vous ne pourrez pas lire vos compressions. Nous avons ensuite la sonde enfin, le testeur de compression en soi, avec ici son adaptateur. Donc il vient se clipser directement dedans, juste clipser dedans à la façon d'un compresseur à air. Donc ceci vient se brancher directement à la place de la bougie. Ensuite, vous clipsez ça là-dedans et puis vous pouvez analyser votre compression. On avait aussi un CD donc, qui était dans l'enveloppe jaune que vous avez vu tout à l'heure, qui est le software d'installation pour le programme qui va vous indiquer, calculer, mesurer, enfin vous indiquer à l'écran le diagramme de votre compression. Ensuite, nous avons l'appareil en soi, donc là rien de bien compliqué, une connectique pour brancher la sonde, une petite lampe verte qui nous indique que le courant est disponible et que ça fonctionne. Alors là, on voit pas. Voilà, là on le voit. Donc ici la connectique pour brancher directement l'alimentation, 12 volts bien sûr, continue. Et le port USB pour brancher au PC, voilà. Donc c'est un boîtier très simple, il n'est pas spécialement lourd, pas spécialement léger. Donc voilà, et puis en dessous, le user manual, le manuel d'utilisateur, donc pour savoir comment configurer le software, comment utiliser l'appareil et compagnie. Donc voilà, donc comme je disais, il faut un PC portable ou un PC fixe si éventuellement on a un garage avec un PC pour utiliser cet appareil-là. Je n'ai pas encore de PC, donc théoriquement je devrais le recevoir entre le 21 et le 28 mai mon PC portable. Donc je prendrai le temps dès que possible, dès que j'ai le PC portable, que le software est installé et tout ça, de tester cet appareil, de voir ce que ça vaut. Voilà les amis, allez, au revoir et à la prochaine vidéo.